Kardom, Time News Diphu along pen neli birta thanbangpi neli men Puja Terangpi, lason non birta thepi arju-ik senang. Langpher ahavar amei atum ahin pen KCS tirikam amei kesengpon. Lapen 1994 aningkan aphrang KYF along kachepadukdun amei phu chunbang atum aphan pusitame Sertalin ase ingkan karcho-etji pu alam aputhaksi chingvai chingsai kepadopon. Volongkom Aji Mini Stadium asai hem along non kevangji ingdeng 31 Langpher ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon dunji aphan KCS tirikam amei kesengpon. Lapen 1994 aningkan aphrang pen KYF along keklem kachepadukdun abangphu bangphi atum aphan pusitame karcho ajaimek seta dengponji pusi pachinipon. Bangso karchoji arni lake non kevangji Paipai achiklo niphai 11 arni si kadokave atum aphan pusitame Sertalin ase ingkan karchoponpo lapen chikimoponpo pusi nangpachinidun. Labangso amei along mei chepahemphupon Langpher KCS ameiphu Kehai Timung, chunbang Bhaiti Ingti atum ahin pensi mei chepahemphupon. Labangso tirikam amei kesengpon lapen abin KYF along klem atum aphan karchoji pu ajaimek kedengpon along nangchetongdun lake KAAC EM mate local MAC Madhuram Lekthe, KAAC Sport and Youth Welfare Board Chairman Longki Bey, Karbi Rong Asar ameiphu chunbang pen chenglok kadokave jutang kachinghon kethe kiding atum nangchetongdunsi mei ardi chipidun rinti. News Desk Report, Time News Diphu. To tangte pini Langpher havar along keklem bangphu bangphi atum aphan isi birta kemelo. Athe itum 19 ko-an aningkan pen, 74 pen, Karbi Youth Festival nangtalonbomlo. Diphu Rongnihang alongsi kechenglo. Hala chengdet pen aphi halaso ke club wise hoi si kedamdam chepatedun do. Halaso pen chengbom chengbom pen non an 50 years nangkeplenglo. Lasi Central Committee asor isi nangpinkhat, itum Langpher havar amei ba havar tin aphan isi pinkhat do. Je halaso aningkan ahut kecheng pen along along ahavar along mane Karbi Youth Festival ason katalon do. Halaso katalonbom vangbom ahut dak Langpher along ta 11 angdeng, 11 angdeng, labangso 11 angdeng along Karbi Youth Festival dak nangtalonlo, Volongkom Aji pathu aklam along. Arkoi achiklo 10 to 15 la-an arni dak talonponlo. Halaso katalon ahut keklem bangphu bangphi atum pen an chepakosto pen dak klemlo. Lasi alanglitum aphan kamatha lapen jutang aphan keklem kamatha. Laso ajoine Central Committee atum ba Sertalin karcho laso avarsai ensi alanglitum la ahavar ahavar along damsi so karcho amei abang doji. Lasi dak Langpher along ta pini tirikam amei kesenglo, labangso karcho lapen chikimo amei kapachunji aphan. Lasi non 11 August laso achiklo si ilitum labangso amei abang padoponpo. Lasi Central Committee asor laso bo step ke-enpon abangke ahok pen choro nangji. Athe jutang keklem abang do-olo tema seta ke lason chikimo mate karcho. Laso abang abangke ove kimi atum aphan ta laso ingthurpon thekpo. Athe laso aman peng kipipon thekpo abangke ili Central Committee asor aphan ta choro parning lapen la Sertalin labangso pacheton pen laso keklempon abangke choro parlo. Lapen isi bostu abangke lalo, itum pini reception keseng abangke sonni, sonthom angdeng aphansi herilo. 1985 ahut ladak Youth Festival katalon ahut la klem bangphu bangphi atum aphan karcho. Laso apharman reception senglo lapen kevang helang 31 Karbi Zonal Festival Langpher havar along laso keklem kedamji aphan laso pen pensi zonal reception mate tirikam amei kesengponlo. Lapen pining Sertalin karcho along abangke world record kakuriji penan alam do. So world record kakuriji along abangke abangphu bangphi penan pon kengdongdang kedam punon. Laso record si klemji pu alam do. Lasi kengdongdang kedam seta havar tin abang ta bang 100, bang 150 abangphu bangphi pon nangji. Latum aphan training pi helang, ajat helang amatsi pu zonal festival ado pu youth festival heri along ta dolo. Amatsi la keklem kedam asapso zonal atum abang katikup abang dokok nang. Konani kechok damde dokok nang, nani kelele dokok nang pu ajoine si mane nelitum kedamtang executive amei along cheparai ponlo je kadokave apharman pen pen pining ke reception sengpon denang. Amatsi pini laso abang reception abang sengponlo. Si pini choro parlo Langpher ahavar along jutang chinghon abang dopik, lamel chinghon dopik ajoine pini penan abangphu bangphi tame chetonglo. Lasi alanglitum aphanta choro pen choklo, kardom. Karbi Riso Nimso Rong Aje la Sertalin Karcho ji aphan pini nelitum Tirikam Amei keseng lapen ke Sertalin Karcho labangso karchoji aphan pini nelitum chingvai chingsai ponlo. Lapen ke nelitum labangso kechari ponji aphan la non kevangji Sertalin Karcho, Sertalin asengkan, jitu la non Karbi Riso Nimso Rong Aje atum Langpher ahavar pen kosonsi mesen pen pachun pon nangji ma, labangso committee nelitum seng pon iklo, President Secretary pen chenglok, aru arim committee do-an ta pini nelitum chingvai sar pen nelitum seng pon iklo. Lasi nelitum kedamtang aningkan ason thakthaksi mesen pen kepachun ponji aphan bor-i ponpo. Athe penang abang ke ilitum Sertalin Karcho aningkan penaklo, ingdeng phokep an nangleroklo. Lasi labangso ketalon ponji aphansi nelitum pini mesen pen nelitum chingvai chingsai ponlo. Laso ateng pensi committee ta nelitum seng pon tanglo. Si kadokave neli chonere kangtung abang ke lalo. Jutang le avelo pulo tangte khei ta angthek avelo. Jutang le kevirlo pote khei ta araje virdetji. Lasi jutang apharman anuttin abangphu bangphi tame cherap chetodun nangpo. Bidi sore do-an tame bidi sore pidun nangpo. Lalo pulo tangte ilitum ajutang sitame ansose paphrang dunpo. Athe non an abang ke ilitum ajutang henlo abarim nailo, India angkang nangnamlo pulo tangte khei angbong ta abarim nai akhei ke ilitum Karbi akhei henlo. Pindeng supo na pen nangnamlo ilitum choklim, ilitum ingchu pame, ilitum ajutang jubat elam iki kedo pame akhei lasi. Laso kaike padothepi aphansi ilitum anuttin abangphu bangphi sitame bidi sore nangpidun nangpo, nangcherap nangchetodun nangpo. La-an avelo neli than amei abang ke. Tame kedamtang aningkan tame nanglitum penang an nangchepadukdunlo. Lasi non asengkan lethot ta nanglitum ahin pen sitame ansose nangcherap nangchetodun nangpo. Ilitum ajutang apharman pirthe det along sitame pachethangdun thek nangpo. Lasi la-ansi nanglitum athengno chuningri thek chot. Aiphu ke nelitum penang la Sertalin Karcho laso along jitu zonal ki kobo, reception committee labang ke Longkiri Terang aphansi nelitum ingvai ponlo. Lapen ke kongchumbang abang ke Joysing Singnar alangliphansi nelitum ingvai ponlo. La anuttin tame bidi sore chipidunji aphanlo. Je neli dak local MAC lo, neli si dover nangji pu alam ave. Neli laso committee along, neli methangsi labang ke nelitum chingvai pensi mathalo. Je aningkanvang sitame anuttin aphan pilo, labangso reception committee a president abang ke larpon voipo. Penang chuneng kedamtang neli dolo, penang ako Longkiri aphan piponlo, moning ako anut kaprek aphan piponpo. Lalo pulo tangte anuttin sitame kopilo jutang apharman apor nangchipidunlo pu labangso abang ke angthek ilitum longpo. Alanglitum along tame bidi sore dopo, alanglitum ta on an abang ke bor-i ponpo. Non neli si dover nangji pulo tangte lake neli ko-an ma kethek, neli along kedo lasi thek chotpo. Ingdangdedetpo. Lasi anuttin abangphu bangphi along ta, anuttin along ta kethek ahormu do apotsi. Laso alongsi ilitum kethek ahormu tame chepaklangdun nangpo. La-an avelo.